Welcome to Gist Me TV. My country people, this lady na missing person. The family dey look for am. So according to the information from her in-law, dem talk say she waka comot, say she wan go visit her brother for Agbor. She dey live for Warri for her in-law dem house. So na im she come say she wan go visit her brother for Agbor. Now when she dey comot, she no tell dem the day when she wan go. She just tell dem say she wan go visit, she go like to visit her brother for Agbor. So according to the information now, dem say one morning like that, she just waka comot for house. She no collect her medication, she no collect money, she no collect her phone. She just waka comot. So the family dey feel say she dey Agbor. Dem don come Agbor, come for Ika community, for some villages, come find out whether she dey there. Then dem don carry her picture go around for some villages for Ika community. Dem never see her. So dem dey beg say anybody wey see this face, this picture, say abeg, make dem report to the nearest police station, or better still, make dem call these two phone numbers: 081 697 015 88. Again, 081 697 015 88. Or dem go call the second number wey be 070 306 25 249. I repeat again, 070 306 25 249. Abeg, anybody wey get any information regarding her whereabouts, abeg call these two numbers wey dey display here for the screen, or you go report to the nearest police station. The family dey worried because she no carry her phone, she no carry her medication, and she no take any money. And dem talk say some people talk say dem see am for some area when e be like say she dey ask people make dem give her money to take return back to Warri. But after then, dem no come see am again. Dem no come know where she dey again. Abeg, all good citizens of Nigeria, if una see this lady, report to the nearest police station or you call the number. Thank you very much for watching Gist Me TV. Don't fail to like, share, and subscribe. And to our returning subscribers, we really appreciate every one of una. Na Roslyn dey knack the tori. Thank you.